Un dinosaurio, personajes mitológicos de cuentos infantiles. Hasta aquí no sonaría raro, podríamos hablar de un museo, pero no. Estamos hablando de todo un bosque encantado, porque ellos son parte de la vegetación y todo por obra y gracia de unas manos que son las de José Antonio Manos Tijeras. Se sentía como un Quijote que luchaba contra gigantes, pero él quería dar forma a sus sueños, esos en los que imaginaba al monstruo del lago Ness en San Martín de Valdeiglesias, a dragones y protagonistas de cuentos rodeados de animales y personas. Y Juan Antonio Pizarraya decidió tomar el capote y crear lo que hasta entonces solo estaba en su imaginación. En el proyecto han participado escultores vegetales de toda Europa para dar forma al bosque encantado de San Martín de Valdeiglesias. Tenemos 320 esculturas, como estáis viendo, hay distintos tipos, esto es una batería dentro de lo que es el grupo musical que veis alrededor. En este caso estamos aquí porque ya es necesario darles un corte para que quede más perfilada la figura. Entonces, lo más romántico pues es hacerlo con tijera, pero al ser tantísimas figuras, pues lo mejor es usar esta maquinita. Todas las esculturas que ocupan la extensión de un antiguo viñedo abandonado tienen en común una palabra, el ligustrum, la planta que les da la vida. Tenemos un ejemplo claro de lo que es la escultura, muy recién hecha, tiene un año, pero aquí vemos pues cómo se va realmente la estructura de metal que estáis viendo detrás de la planta, es realmente la propia escultura. Y aquí vemos lo que es la escultura ya prácticamente cubierta por la planta. Entonces, bueno, pues en este caso ya únicamente hay que mantenerla, ir cortando, pero aquí prácticamente la estructura de metal ya no se ve, es la propia planta la que hace la escultura, ¿no? Y así, hoja a hoja, nacen los animales, los personajes de cuentos infantiles, las máquinas, los seres mitológicos. Me parece alucinante, ¿no? Porque hay esculturas además muy bien, muy elaboradas, con mucho trabajo. Mantener esto debe costar muchísimo trabajo y dinero. Los mayores valoran el trabajo y el resultado de las esculturas y los más pequeños se quedan boquiabiertos en cada rincón. Estamos encantados. Además, nuestro campamento este año se dedica al bosque encantado. Igual tratamos en el campamento talleres de brujas, sobre gnomos. Entonces esto nos venía genial. Y quizá desde el inicio de este reportaje estén pensando que esto les suena, que les recuerda el trabajo de Eduardo Manos Tijeras. Y efectivamente, la película de Tim Burton tiene mucho que ver con que hoy exista el bosque encantado. Hace 8 o 10 años me empecé a interesar por las esculturas vegetales, llegó el momento en el que vi la película de Eduardo Manos Tijeras y ahí ya fue cuando realmente la pasión creció, hasta que me di cuenta que esta colección que se iba haciendo poco a poco tenía que exhibirla en algún sitio. La entrada cuesta entre 3 y 10 euros y nos hacen descuentos si en lugar de ir en coche vamos en autobús, una buena excusa para recorrer la Sierra Oeste de Madrid.